Hakasingi ke bau ba AL Hag, Menteri ke Kod Kakia jong Sarkar Jela, ulahir ban jurip kerpange ke PHC habernihan. Ulah penpena sendan basyen on sekenti kordan CHC no ya kate ke PHC. Namar ke dege jaka sumar ke bela ajing syakri ya kombasan pau jarngot ki ba, bat ke badan hok ban kentiu no syaka CHC. Hakate ke singi ke bau teu Menteri Sarkar ulahir ban jurip ya kate ke PHC, la senran langru yu deki he officer ke Kod Kakia bakan tobio Dr. Amanwar, nang tau ba esotun MLA ke Jirang, ba Victor Rani, MDC ke Jirang, ki Dr. Kinos lambat kinong ilam sinong katahan bernihan. Hakapa kala donru ke jing yalang ka bekarpang hapo ke kamera jong ketiga PHC. Jumlah kunjungi mengenakan bagi lokal MLA, lokal MDC kami kami di Malaysia dan kami hibande obligation nomor bagni galong bagai nagiba busy ha kini PHC bernihan. Tiladang ini pada kini regular obligation dengan si PHC si kan support. Mereka bangila don lupa kapan ya bangila ban upgrade hakpo kini existing infrastructure. Ya bangila mentah kini building idon ni ki manpower bangila ila ban upgrade. Nampak dia ki medical equipment bangila don lupa ila ban upgrade sehingga CC. Kita ngila la ban le rembang kini kapan bangila don mentah. Kejikan baik lokal MLA lokal mesti bagi pajak baru idon ni kam melihat no suai kata. Bagi kita regular upgradation ru kendang lah follow up pada. Kan simpor ke baka manukot Mana upgrade ini kendang simpor su mentah nomor bagi layu ke fund ladan mentah kendang lek pang yaki ben proses di modalities baru. Dilangge ben proses yang sedang no hi mentau senam ya ka yang sedang jing tray ki kamu jungi benda upgradation.